nomorna nomor 4. Halaman 2, nomor 4, ceritana lebe ipepalem Jesus sekalak si pang-pangen. Arah teruhna i bas kotak lit ayat hafalen. Sicubaken si hapal, si oge lebe ras-ras, ence kari sicubaken ka ula sinen kertasta. Enggo datndu ma? Mari sikataken lebe i bas alamatna nari Markus 2 ayat 10 seh 11. Dua, dua, ya. Markus 2 ayat 10 seh 11. Kucidahken pe man bandu, maka lit kuasa i bas Anak Manusia persuruhen Dibata guna ngalemi dosa i doni enda. E maka nina Jesus man kalak si pang-pangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Sicubaken sampe "i doni enda". Sipenggel ia, gelah banci ula cakap gedang sama bage. Dua, dua, ya. Markus 2 ayat 10 seh 11. Kucidahken pe man bandu, maka lit kuasa i bas Anak Manusia persuruhen Dibata guna ngalemi dosa i doni enda. Sulihi ka. Kucidahken pe man bandu, maka lit kuasa i bas Anak Manusia persuruhen Dibata guna ngalemi dosa i doni enda. Sekali nari ngenca ula sinen kertasta ma. Dua, dua, ya. Kucidahken pe man bandu, maka lit kuasa i bas Anak Manusia persuruhen Dibata guna ngalemi dosa i doni enda. Sicubaken la sinen kertasta, layarta pe situtup. Dua, dua, ya. Kucidahken pe man bandu, maka lit kuasa i bas Anak Manusia persuruhen Dibata guna ngalemi dosa i doni enda. Enggo jago kita ma? Sisambung ka seterusna. Enda si adi sikeriken la gedangsa? Gedangsa? Jadi, lit lang la gedangsa? Sicubaken saja ma. Dua, dua, ya. E maka nina Jesus man kalak si pang-pangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Ulihi ka, dua, dua, ya. E maka nina Jesus man kalak si pang-pangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Sekali nari ka, ncis tutup ka kertasta, dua, dua, ya. E maka nina Jesus man kalak si pang-pangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Situtup ka kertasta ras layarta, sicubaken, dua, dua, ya. E maka nina Jesus man kalak si pang-pangen ndai. Cuba megang siban. La kidah kubegi teku. Sekali nari si oge ma, ence kari megang siban ya, dua, dua, ya. E maka nina Jesus man kalak si pang-pangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Ulan e sinen ma? Dua, dua, ya. E maka nina Jesus man kalak si pang-pangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Sisambung datas nari. We, si oge sekali, si persada kerina, cekari si hapal. Si oge lebe Markus 2 ayat 10, dua, dua, ya. Markus 2 ayat 10 seh 11. Kucidahken pe man bandu, maka lit kuasa i bas Anak Manusia persuruhen Dibata guna ngalemi dosa i doni enda." E maka nina Jesus man kalak si pangpangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Ulanai sinen kertasta, situtup layarta, dua, dua, ya. Markus pasal 2 ayat seh 11. Ue, enggo mantap ma. Uga nina, kekeken ma bage re. Angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu. Untung ia ma. Ia, jumpa ia ras si nampati geluhna ndai. Kuakap kita pe jumpa kang kari enda ma. Ma e maka kita pulung ari. Gelah uga sampatina kalak si pangpangen ndai, kam gia ras aku me banci sampatina, kai kin kita bedana? Adina seri nge kita, ia pe kalak perdosa me bage re, aku pe kalak perdosa ka. Reh Tuhan Yesus ku doni enda, nampati kalak perdosa ndai. Ma banci dage kita sampatina? Ya, mari sipuji gelarNa rende kita, dosa banci isasa. Nomor 2. Dosa banci isasa, alu dareh Yesus ngenca, pertendinta terkelin, alu dareh Yesus ngenca. O dareh Tuhanku, dareh si badia, tendingku terkelin, alu dareh Yesus ngen. Si diberu saja. Kerinana kita. O dareh Tuhanku, dareh si badia, tendingku terkelin, alu dareh Yesus ngenca. Si dilaki saja. Dosa banci isasa, alu dareh Yesus ngenca, pertendinta terkelin, alu dareh Yesus ngenca. Kerinana. Dareh Tuhanku, dareh si badia, tendingku terkelin, alu dareh Yesus ngenca. Lit sada lagunta lenga ribih siendeken nomor 6, pagi bas sada wari. Adi dosanta enggo isasapken i doni enda, e lit surga, ku jah kita babana. E maka siendeken lagunta enda, pagi bas sada wari lanai lit si mesui. Pagi bas sada wari, lanai lit si mesui, tangis pe lanai lit, ras kematen pe lanai lit. sembah Ia bas ingan si pesikapNa, keriahen, kemulian rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku pedempa ayo ras Yesus Juru Selamatku. IteguhNa me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Je lanai lit kesusahen, lanai lit baban si mberat, penakit pe lanai lit, pesirangen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia bas ingan si pesikapNa, keriahen, kemulian rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku pedempa ayo ras Yesus Juru Selamatku. IteguhNa me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Mari ras-ras kita cinder sisembah Ia, sekali nari siendeken lagu pujinta ndai ayat si pemena ras refrenna saja. Dung kari ertoto kita. Si banci kam cinder, cinder, si la kam banci, kundul saja pe labo dalih. Pagi bas sada wari, lanai lit si mesui, tangis pe lanai lit, ras kematen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia bas ingan si pesikapNa, keriahen, kemulian rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku pedempa ayo ras Yesus Juru Selamatku. IteguhNa me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Ras kita ertoto. Enda me Dibata si sembah kami, emkap Yesus Tuhan kami, si nampati geluh kami ndai. I doni enda isampatindu geluh kami, isasapkenndu dosa kami, bage pe penakit banci ka ipepalemndu. Janah labo e saja ngenca kami isampatindu. Pagi bas sada wari, ibabandu me kami ku Surga. e me ingan si enggo isikapkenndu kami sementara. E maka kesusahen nggeluh la banci lang ngadi me i bas sada wari. Jumpa me kami pedempak ayo ras Yesus Juru Selamat kami, si i doni enda enggo nampati geluh kami ndai. Isembah kami Kam i bas berngi wari enda, ras ikataken kami bujur man baNdu. I bas kematenNdu i bas kayu persilang ndai, si dosa kami me itanggungNdu, igantikenNdu ukumen kami, gelah ulanai kami ngaloken ukumen dosa kami ndai, Kam me gantikenca. Enda me Dibata kami. La pernah lit ibegi kami Dibata bagi Yesus Dibata kami e, si nggit berkorban guna kami si erdosa ndai. Bujur Tuhan kami Yesus, ieteh kami dosa kami enggo ialemiNdu. Bage pe ertoto kami, adi lit denga i bas kami si pulung enda, lenga jelas man bana maka dosana ndai enggo isasapkenNdu, banlah i bas berngi wari enda kari, ibegina sorandu ngatakenca, "O anakku, dosandu enggo ialemi," bagi si ikatakenndu man kalak si pangpangen ndai. Gelah mulih ia, ipujina gelarNdu. Ibegiken kami ka me cerita Dibata kami ndai, e me kap penampat geluh kami. Ertoto kami, gelahna ipesikapNdu pusuh kami. Gelah sanga ibegi kami kari gelarNdu e, banci pertendin kami si tepaNdu ndai ngaloi ia. Enda me Dibata si nepa aku, enda me penampat geluhku ndai, dungna banci kami ngaku, tuhu Yesus e kap Dibata. Kusembah Kam i bas geluhku. Banlah enda jadi i bas geluh kami si enggo taruhkenNdu ndai pulung ku jambur enda. Bujur Tuhan kami Yesus, kawali kami sanga kami pulung ersembah man baNdu i bas kerinana pendahin musuh, e me kegelapen ndai nari. Pasu-pasu kami, gelahna malem ate kami nggeluh, ban ibegi kami lit kap penampat geluh kami, e me Yesus Tuhan gelarNa. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto ras ngat. Palemna si sakit pe, keleng atena aku. Seulina berita e, keriahen pe. Me nomor 6. Nomor 6, Lukas pasal 7. Enggo idahndu Lukas pasal 7 ayat 11, mulai. Ipegeluh Yesus sekalak anak diberu mbalu-mbalu. Sioge, tege rukur kita bas kai ia isampati. Uga nge belinna kuasa Yesus maka banci sampatina. Sab usur nge mekuah ateta kalak, tapi la lit gegehta nampatisa. Ipegeluh Yesus sekalak anak diberu mbalu-mbalu. Kenca si e, minter lawes Yesus ku sada kuta gelarna Nain. Ajar-ajarNa ras jelma si nterem ikut ras Ia. Seh kenca Ia i kerabangen kuta e, simbel Ia ras rombongen si ngelanja kalak mate, ndarat i bas kuta e nari. Si mate e sekalak anak perana, e me anak sada diberu mbalu-mbalu. Nterem kal anak kuta ikut naruhkenca. Megogo dingen mekuah ate Tuhan Yesus ngidah nande si mate e. E maka nina man bana, "Ula kam tangis." Ideheri dingen ijimak Yesus peti mayat e, e maka ngadi si ngelanjasa. Nina Yesus, "O anak perana, Kukataken man bandu, kekeken." E maka keke si mate ndai, janah ngerana ia. Jenari ibereken Yesus ia man nandena. Mbiar kalak e kerinana, janah ipujina Dibata nina, "Enggo reh nabi si mbelin ku tengah-tengahta. Enggo reh Dibata mulahi bangsaNa." Kata si apai nge enda si akapndu cocok man bandu? Kuakap adi kita pernanden cocok kal siakap, "Ula tangis," nina Yesus man kalak si mbalu ndai. Sebab enggo kaya mbalu, perbulangenna lanai lit, sada ngenca man arapenken, e me anak peranana pe nandangi ilanja me, nandangi serim kari nasibna ras perbulangen si mbalu ndai. E maka i jenda banci sikataken megogo ate Yesus. Jadi banci ninta dibage, teh Yesus kai perlu ibahanNa man kalak si mbalu ndai. E maka ningku ndai, kata si apai nge akapndu si cocokna? Kulihi koge, banci kari siidah. Sebabna enda, e me ikatakenna i jenda, enggo reh Dibata mulahi bangsaNa. Ise kin si reh ku je? Pasti jawabndu, Yesus. Jadi Yesus ndai kin Dibata mulahi bangsaNa, i ja nari? I bas kuburen, i bas perlanja, i bas nandangi tanemken me, i je nari me Ia reh. Nderbih nai enggo seh kita rukur, uga nge dalanna banci aku tek. Adi dahndu ndai Yesus, kuga lemahna, maka itawai kalak pe isalibken kalak, sinik Ia. Enca ge, enggo mate 3 wari, keke Ia bas si mate nari, enggo ka lain ceritana. E maka jenda bage si ninda ge, ise kin banci nampati kita? Nderbih enggo sinin uga Yesus nampati kalak si setanen. Ma bage nderbih? E maka penungkunen, apai nge ganjangen setan asangken Tuhan Yesus? Jabapta nderbih nai uga? Tuhan Yesus. Apai nge ganjangen setan asangken manusia? Setan, ma bage? Adi enda, apai ka akapndu ganjangen? Enda, i bas ceritanta berngi enda, apai ka nge akapndu ganjangen kematen asangken Tuhan Yesus? Apai ka nge akapndu ganjangen kematen asangken Tuhan Yesus? Maka jabapna seri ka nge. Nderbih pe sinik nina Yesus, me sinik setan ndai ban ganjangen Yesus asangken setan. Enda apai ka ganjangen kematen asangken Tuhan Yesus. Apai ka ganjangen manusia asangken kematen. Talu manusia ndai ban kematen, ma bage ndai? Tapi reh Yesus, ganjangen Yesus asang kematen ndai. E maka nina kai ndai katakenna i jenda? Ue, kuakap nge seri-seri nge ceritana. O anak perana, kukataken man bandu, kekeken. E maka keke si mate ndai. Janah ngerana ia, jenari ibereken Yesus ia man nandena. Apai ganjangen akapndu Yesus asangken kematen? Ganjangen Yesus em jabapna. Apai ganjangen manusia asangken kematen? Ganjangen kematen, e maka banci mate banna manusia, lanai tersampati. Reh Yesus ban ia ganjangen, e maka nina man si mate ndai, "O anak perana," kata. "Kukataken man bandu, kekeken," kata. E maka keke si mate ndai, janah ngerana ia, jenari ibereken Yesus ia man nandena. Engkai maka man nandena akapndu berekenna, ya? La berekenna man anak beru kalimbubuna. Man anak beru kalimbubuna ngenca si ngelanjasa ndai. Engkai akapndu maka man nandena berekenna, ya? Kuakap nina Yesus, "Kusampati kam, ula kam mbiar, bicara enggo pe idilo Dibata perbulangenndu, enda gancihna." Ma bage? Ue, ndai enggo kin lanai banci jadi gancihna, ban enggo ia talu ban kematen ndai. Gundari kubereken man bandu, enda me gancih perbulangenndu ndai, nggeluh denga ia, lit denga nge pagi cerita selanjutna. Adi nungkun kam, i bas kai nge banci isampatina? La banci la jabapna, iulihkenna kesah si enggo bene ndai. Si ulih sioge anjar-anjar, sebab enda me sura-sura Dibata, gelah beluh kita ngangkai Pustaka Si Badia. E maka ula kita lupa, lit program bas Facebookta, judulna Ngangkai Pustaka Si Badia. Enda enggo seh kita pelajaren 29. Adi ininndu kari bas Facebook jumpa kam, aku perlu bukuna nindu, maka bereken kami bukuna Ngangkai Pustaka Si Badia. E bahan KKR-ta selama 5 tahun, termasuk ruas si ndekah suan si mbaru i Berastagi, bage pe kerinana. E me bukuna, jadi enggo ban bukuna, e maka ipelajari lebe gelah beluh kita pesehsa, judulna Ngangkai Pustaka Si Badia. Enggo seh kita pelajaren 28. Kerinana kuakap, adi nai ma 5 wari kita KKR. Kabanjaya saja 25, tambah Berastagi 15, e maka kurang lebih kari bahanna 40 kuakap. Nindu kari anjar-anjar, oh enda kap si maksudkenna ndai, Ngangkai Pustaka Si Badia. Banci pelajarindu rumah, banci bas perpulungenndu pe cubakenndu ras-ras ngangkaisa, begiken ka, la gedang-gedang setengah-setengah jam ngenca. Ya? Sioge sekali nari, jadi kari banci idahndu bas Kata Dibata si apai nge akapndu kari si nampati banci kam tek man Yesus ndai. Koge anjar-anjar. Ipegeluh Yesus. Jadi enda, kai nge enda si ihadapi Yesus? Jabapna, kalak mate man pegeluhen. Adi nderbe kalak setanen i rumah persembahen, kalak setanen i kuburen i daerah Gerasa, kiam setanna ku babi 2000. E makana i rumah i Kapernaum lit kalak pang-pangen, "O anakku, dosandu enggo ialemi, njage kekeken angkat tilamndu." Ia pang-pangen ban ia erkite-kiteken dosana. Sekalenda la singetkenna dosa, kai pe la singetkenna. Si singetkenna ngenca je i, lit me anak perana ilanja i kuta Nain, seri ras kutanta enda, nai pe kalak mate ilanja. Nandangi mentas me Yesus ku kuta Nain atena. Enggo simbel bas kerabangen kutana. Sioge. Kenca si e mintes lawes Yesus ku sada kuta, gelarna Nain. Ajar-ajarNa ras jelma si nterem ikut ras Ia. Seh kenca Ia i kerabangen kuta e, simbel Ia ras rombongen si ngelanja kalak mate, ndarat i bas kuta e nari. Bagi kita kalak Karo pe, darat pekuta-kutanna labo bas kute. Si mate e sekalak anak perana. Wah, hebat juga ya. Labo kalak metua si ilanja ndai. E me anak sada diberu si mbalu ka. Iturikenna kuga keadaan kalak si mate ndai. Anak perana, ncage, e me mbalu ka nandena je si man cakapenken. Enggo mbalu ka ia, sada ka kal ngenca anakna, e nari nge tading iarapken, e gundari enggo ka mate, nandangi ikuburken me, simbel ia ras Yesus. Enggo? Nterem, e maka sambung ka. Kulisken nari, si mate e sekalak anak perana, e me anak sada diberu mbalu-mbalu. Nterem kal anak kuta ikut naruhkenca. Engkai kakndu ya? Sada kutana uga. Ia erceda ate. Tapi la lit gegeh nampatisa. E maka reh saja lagi kita kari materakap akapna, katanya. Perbulangenna pe mbaru denga kang idilo Dibata, anak peranana pe enggo kamah ibaba ku perkuta-kutana nandangi kuburken me, e maka kuse anak kuta ndai naruhken ia. Ban kerinana erceda ate. Berikutna, nterem kal anak kuta ikut naruhkenca. Megogo dingen mekuah ate Tuhan Yesus ngidah nande si mate. Adi kam ngandung, apai ngandungindu, si mate ntah si nggeluh? Sabap cerita enda lain. Megogo dingen mekuah ate Tuhan Yesus ngidah nande si mate. Nandena nge megogo atena, mekuah ate Yesus, labo man anak perana ndai. Kita pe tah bage. Labo si mate si man ngandungen, si nggeluh nge. Ue, maka sering enda kuakap. Megogo dingen mekuah ate Tuhan Yesus ngidah nande si mate e. Enda ban kelengna atena nande si mate ndai. Labo kataken jenda lit kinitekenna. Megogo dingen mekuah ate Yesus ngidah nande si mate e, e maka nina man bana, "Ula kam tangis." Hiburkenna nande anak perana ndai. Adi enggo katakenna, "Ula tangis," ideheri dingen ijemak Yesus peti mayat e. E maka ngadi si ngelanjasa. Nina Yesus, "O anak perana, Kukataken man bandu, kekeken." E maka keke si mate ndai, janah ngerana ia. Jenari ibereken Yesus ia man nandena, sebab ban kuahna Nandangi nandena ndai nge maka ipekeke Yesus pemuda nai ndai mulihi. Isampati Yesus nande si mate ndai gelah nggeluh mulihken anakna ndai. Sambung berikutna, kai enca dung cerita enda. Mbiar kalak e kerina, janah ipujina Dibata nina, "Enggo reh nabi si mbelin ku tengah-tengahta. Enggo reh Dibata mulahi bangsaNa." Ise Yesus ndai jenda, nina jelma si nterem, enca ge idah jelma si nterem ndai, kuga gulutna akap si mbalu ndai, uga gulutna akap anak perana ndai, gundari enggo keke, enggo nggeluh ia mulihi, iberekenna man nande si enggo mate ndai. Ise jenda akapndu Yesus? E maka adi bage sanga kita ngaloken Yesus, maka banci sikataken bas pusuhta, enggo reh Dibata mulahi bangsaNa i bas kematen nari. Enda ngenca tena ceritaken, la tena gedang ceritana. Si ceritana tena si gedang, kerehen Yesus ku kuta ndai, e me Dibata tujunna reh lako mulahi bangsaNa ndai i bas kematen nari. Sekalenda sibegi, labo kalak nggeluh mate. Tapi kalak mate nggeluh mulihi. Kuakap e mamang kari atendu ras ateku. Tapi e me erbanca lit pengharapenta nggeluh. Lit pengharapenta nggeluh. Adi nggeluh kita, manayaken kematen ngenca kai kita nggeluh. Jadi kekristenen enda adi bagena, banci kari rukur kita. Adi bage kekristenen enda, ula berita ceda ate saja sieteh. Tapi sieteh ka min berita kalak mate ipekeke mulihi. Kam apai tehndu, duana enggo tehndu. E maka sada pudi kari. Ninta nderbih nai gia, dah kam seh kal nge kari serana, erbanca tek. Aku pe mesera kuakap erbanca tek. E rukur ka aku, medem berngi bage. Lalah kari sumbat ateku ka. Enggo ka sedak sitik. Pagi medak denga ka nge ate ka. Engkai maka la kita mbiar medem? Lang ma banci pegang ku jauh. Ban enggo biasa kita tunduh pagi uga. Medak ka. Ise erbanca ka medak? Kucing? Malang? Ise erbanca kita medak ya? Kuakap la mesera akapndu ma, si erbanca tunduh ndai, ia ka ngenca erbanca banci medak. E makana la kita mbiar tunduh, la ka kita mbiar medak. Sekalenda enggo sibegi. Oh, ia kalak mate. Reh ku je Yesus. Ngenca ge pegeluhna, labo kap ngataken bujur pe kalak enda man, malah ceritana jenda ngataken bujur. Si jadi bas geluhna, mbiar. Weh, mbiar kalak e kerinana, termasuk nande si mate ndai pe enggo mbiar. Si ngelanja ndai pe enggo mbiar. Kuakap si ngelanja ndai nina perlanjana, lanai jelmana, mang banu si kal mbiar ne. Uga maka bage ia tena ka. Engkap maka ngerana ia. Ma ngerana si mate ndai male. Kuakap si ngerana, jerga ia bage, erkai kena kerina ia bengkila nina ma bage ma, anak beruna ngelanjasa. Enggo ngerana ia man si ngelanjasa ndai. Nca ge dung ia ngerana man si ngelanjasa ndai, enggo mbiar kerinana, lo gelah ulana mbiar kuga. Ibereken Yesus manna, e kuakap nandena la mbiar. Engkai? Ban e kal ngenca ndai man arapenken. Ia. Dungna, nca ge mbiar kuga kali ka sambungenna. Mbiar kalak e kerinana. Jenari ipujina Dibata nina, Enggo reh nabi si mbelin ku tengah-tengahta. Enda la kuuraiken, enda berat teologiana. Enggo reh Dibata mulahi bangsana, bas kai nari ia ipulahi? Oe, upah dosa me kematen, teh kami kap e me bage ari. Reh ia, ipulahina kami i bas dosa upah dosa ndai. Enggo nggeluh banna kami mulihi. Adi nderbih, maka ia empang-empangen ban dosana. E maka sasapken dosana, malem pinakitna. Ban dosana enggo bene kesahna. E maka reh ka me isambungkenna oksigenna bage. Jadi kita enggo sesak, ma, sambungken sitik nak ninta kam, oke. Ue kepeken Yesus ndai, gedang kal oksigenna. Dage, oh, anak perana nina ma gedang e, sora maksudku. Keke, nggeluh ia. Dungna enggo mbiar kalak, dungna arah pudi bana kalimatna, enggo reh Dibata mulahi bangsana. Enda la dosa, tapi kematen. Ntah banci kam kari tek, medem me kari kita berngi teku. Ye, mate kap pagi teta ka, ilana kap medak. Ah, teta ka. Dibata ngerbanca kita tunduh, Dibata ka ngerbanca kita medak. Amin. Ulang kan biar kita berngi. Sana banci ka nge sangana udara buruk, panasen kita, enggo kali sitik kal, kai nina ka di kami jah ma, kurang oksigenna nina ka ma bage. Enggo ka, ninta ka, labo, ban ndai enggo latihsa ngemo, ban la ndai lit duit bage, ngempetken ndai borongen bage. E maka enggo sedap medem, enggo lit terganggu sitik kal. Bene me teta ka ge, maka, tapi biasa nge, pagi medak denga ka nge teta ma bage. Enda pe bage. Adi bage si begis, berngi enda, enggo reh Dibata erkai mulahi, i ja nari pulahina? Oh, lebe. Enggo, adi bage banci kam tek man Yesus ndai ateku. Ya. Banci nge ibayangkenndu, Yesus enda kap si mbereken kesah anak perana ndai. Ih, enggo bicara je mbarenda sanga bapana mate, enggo bicara-bicara cakap Karo mah, sipake sajalah. Bicara je min mbarenda Yesus bas mentas, sanga bapana ndai kuburken, kuakap seri kang nasibna bage ni kalak. Enda bapana leben mate. Yesus langa seh ku Nain. Aku pe bage, bapangku leben mate, langa seh Berita Si Meriah ku Barung Kersap. E maka moma ia, aku sempat megiken Berita Si Meriah, e maka aku jumpa ras Yesus. Orang tuaku, nak bapangku la jumpa ras Yesus. Adi nandengku jumpa nge ras Yesus, maka idilo Dibata. Ye, bicara je kap ndu min ndai Yesus pasti mbele. Uga ka nina cakap Karonta. Memang, rempet kal kin je nak gua. Ih, rejekina rempet kal je reh. Ia, untung kal ndai. Pas kal kandu, enggo me ndai sitanemken, lanai me ndai idah Yesus. Enggo pe ngandung ndai kita je, lanai megogo ate Yesus. Enda ban ngandung denga kal ia, muatna seh ku kuburen. Alkitab ngatakenca, megogo kal ate Tuhan Yesus, ngenen nande si mate ndai. Jadi ja nari rehna penampat? Kuakap la banci lang nindu, kalak si deban ndai pe nderkuh, Yesus pe megogo ka nge atena. Ih, enggo adi bage lit kalak mate, la kap kita ngenca megogo ateta. Yesus pe megogo atena. Engkai? Sinin, sada nari ka arah pudi. Melamat matandu? Oh, ue, arah pudi enda. Enda cerita si Lasarus, ya. Si Lasarus enda agak gedang ceritana. Tapi jenda ndai sada kal ngenca keputusen orang ini. Enggo reh Dibata mulahi bangsana, e ngenca pengangkan mereka. La ia seh tek, tapi enggo datsa nanamna. E maka banci kam kang kari, datndu leben nanamna bas Tuhan Yesus nari, dungna tek kam man Tuhan Yesus. E maka bas kai ia isampati, la kap ndu mesera. Enggo reh Dibata mulahi bangsana i bas kematenna nari. Jadi Dibata enda megogo atena ngenin anak perana ndai ras nandena si enggo mbalu-mbalu ndai, ban lit gegehna ngerana ia jadi nggeluh mulihi, berekenna man nandena ndai. Sinin ka sada nari, enda pe la ka bo mejilesa kal pergeluhna. Pernah begindu cerita Lasarus? Sinin. Johanes pasal 11. Johanes pasal 11 enda lit ka. Jadi dibage si lang-langna lit telu pekeke Yesus kalak mate i bas Pustaka Si Badia. Sada kari anak Jairus, enda ndai pemuda, sada kari Lasarus. Ya, sinin, Johanes pasal 11. I jenda banci kari siidah, uga ka kin enda ceritana. Tapi ula kita lupa ya, reh Yesus lako nampati manusia. E maka ningku ndai, bicara je min ndai Yesus, sanga mate bapana ndai, ntah sering banna man anak perana enda ndai. Tapi terlambat Yesus reh. Langa seh Berita Si Meriah, bapana enggo dilo Dibata. Enda enggo reh Berita Si Meriah, sempat denga kita isampati Tuhan Yesus. Nungkun ka usur kalak. Adi Yesus nca jalan ku surga, Pak. Nini bulang Tambar enda enggo dilo Dibata, ku surga nge ntah ku neraka nina ka. Adi ka ningku bagenda. Nini bulang Tambar enda, lako ka ia pernah naik kapal terbang ningku ka. Nje nini bulang Tambar enda, lako ka pernah pake HP ningku ka. Cocok? Engkai? Oh, ban langa lit. Enda sempat lewat Yesus i kuta Nain, jumpa ia ma bage. Kam pe kari bage kang. E maka ningku ndai bapangku, la ia sempat jumpa ras Yesus, enggo dilo Dibata. E maka la idahsa ise kari pekeke ia i bas si mate nari. Sinin Johanes pasal 11. Sebab sura-suranta sekalenda, dung aku khotbah, PA kam kari. Sisungkun-sungkunen. Sungkun temanndu, kam bas kai nge enggo pernah sampati Tuhan Yesus, nak? Coba ceritaken bangku. Adi kerinana kal kari sada pe bas grupndu e, la pernah ia isampati Tuhan Yesus, reh kam ku kelompokku. Sada kelompok si babo. Maka kerinana si pulung enda kepeken la pernah isampati Tuhan Yesus. Ntah enda keri kelompok si atena ipasu-pasu Dibata ateku bage. Adi sada pe langa, tapi adi enggo lit, banci sungkunndu kari ia, kam bas kai nge enggo pernah isampati Tuhan Yesus, nak? Bas dosandu, bas penakitndu pernah kang kam sampatina? I bas setanen, i bas rejeki, bas kai teritakenndu sitik, nak? Maka aku pe banci ka kuceritaken. Gelahna bagi kalak Karo nggestungi api, dungna gurlah kinitekenta, adi sapih-sapih kita banci pegegehi kiniteken. Koge, enda ndai. Yesus kap si mpekeke i bas si mate nari, ningen si mereken kegeluhen. Ayat 17 koge, Johanes 11. Kenca seh Yesus i Betani, idapetina enggo empat wari dekahna Lasarus ikuburken. Enda la simbel. Terlambat Yesus reh. Enggo empat wari ikuburken. I Jerusalem nari ku Betani la lit 3 kilometer dauhna. E maka i Jerusalem nari pe nterem kalak reh ngapuli Marta ras Maria erdandanken turangna Lasarus enggo mate. Enda enggo mbalu kerinana. Bapana pe enggo mate, nandena pe enggo mate, turangna si Lasarus, bage pe si Marta ras si Maria, enda telu ia sada keluarga. Kenca ibegi Marta maka Yesus enggo reh, ndarat ia njumpai Yesus. Tapi Maria tading i rumah. Nina Marta man Yesus, "O Tuhan, bicara i je enda min ndai Kam, labo mate turangku e." Enggo terlambat, enggo rido ia man Yesus. Kemungkinenna pemuda nai leben ipekeke Yesus. Maka Lasarus. E maka bage pemuda nai ndai min ndai, lenga min ndai kuburken, ma banci nge nggeluh mulihi turangku ndai. O Tuhan, bicara i jenda min ndai Kam, labo mate turangku e. Tapi aminna bage gia, tek nge aku maka kai pe ipindondu genduari man Dibata, iberekenNa nge. Nina Yesus man Marta, "Nggeluh nge turangndu mulihken." Wah, hebat ya. Ngaloi Marta, "Kueteh nge maka i bas wari pendungi pagi keke nge ia i bas si mate nari." Nina Yesus man Marta, "Aku kap." Enda enggo sitandan ras Yesus ma. "Aku kap si mpekeke kalak i bas si mate nari." Jenda ipetandaken Yesus ise Ia. "Aku kap si mpekeke kalak i bas si mate nari." Berikutna, "Aku kap si mereken kegeluhen." Bas cerita si arah lebe ndai, la lit gedang ceritana. Megogo ate Yesus ngenca. "Aku kap si mereken, Aku kap si mpekeke kalak i bas si mate nari. Aku kap si mereken kegeluhen. Ise tek man bangKu, nggeluh me ia, aminna gia ia enggo mate." Kalak si nggeluh dingen si tek man bangKu, asa ndigan pe ia la mate. Tek kam katangKu e? Enda me iajari Yesus sangana Marta ndai. Adi pemuda nai ndai la iajari Yesus. Megogo ate Yesus saja, e maka langsung isampatiNa turangna ndai, pemuda nai ndai nggeluh mulihi. Tapi i jenda iajariNa Marta ras Maria, bendeher kal Yesus Marta ras Maria ras Lasarus. "Tek kam katangKu e?" Erjabap si Marta, "Tek aku, Tuhan. Tek aku maka Kam me Anak Dibata si Engkelini si ijanjiken Dibata si enggo reh ku doni enda. Tek aku," nina. Ha? Sisambung. Kenca bage mulihken Marta ku rumah. Ikusikkenna man Maria nina, "Enggo i jenda Guru. Idilona kam." Kenca ibegi Maria kai si ikataken Marta, mentes tedis ia, jenari lawes ia njumpai Yesus. Paksa si e, Yesus langa seh i bas kuta. Ia tetap denga i bas inganna jumpa ras Marta ndai. Ngidah Maria rempet tedis, iakap kalak Jahudi si reh ngapuli e, lawes ate Maria ku kuburen. E ma ikutkenna Maria lawes. Kenca Maria ngidah Yesus, janah kenca seh ia i bas ingan Yesus, mentes ia erjimpuh i lebe-lebe Yesus, jenari nina, "O Tuhan, bicara i jenda min ndai Kam, labo mate turangku e." Seri ras Marta lit idona man Tuhan Yesus, terlambat ia. Dungna, asum idah Yesus si Maria tangis, ras kalak Jahudi si reh ras si Maria e, megogo dingen ceda ate Yesus. E maka isungkunNa kalak ndai nina, "I ja ia ikuburkenndu?" Erjabap kalak ndai, "Ota sinen, Tuhan." Tangis Yesus. E maka nina kalak Jahudi, "Nehenlah, seh kal tuhu atena, seh kal tuhu atena kelengna si Lasarus e." Tapi lit ka si ngerana, "Kalak pentang ibahanna jadi erpengidah. La kin ia ngasup erbahanca gelah ula min ndai mate si Lasarus e?" Jenda sada kutambahken, em ndai kupelajari, tangis Yesus. Engkai akapndu maka Yesus tangis? Adi pemuda nai ndai la ngandung Yesus. Yesus pe ngandung, Marta pe ngandung, Maria pe ngandung, temue si Jerusalem nari pe kerinana ngandung. Kupelajari ndai ku berkat ku jenda, tangis Yesus ras tangis Marta ras tangis jelma si nterem la seri. Nindu gia kari ku teruh dah kam la seri. Marta ras Maria ndai tangis dan enggo mate turangna nge. Jadi adi Yesus engkai maka ia ngandung? Jem ndai kuakap si mbages man bangku. Ia. Bas buku si kuoge ndai, Yesus tangis, jenda pe kutulis ngakapken. Mengapakah Yesus menangis? Apakah Dia menangis sama seperti menangis Marta ras Maria? Apakah Yesus menangis karena menangisi Lazarus, karena Lazarus adalah sahabatnya? Maka jawabnya, bukan. Yesus ngandung ban, wah, bahasa Indonesianya payah, ya. It doesn't matter. Engkai maka Yesus ngandung? But the grief of the effect of sin. Maka ia ngandung, maka ia menangis karena side effect dosa ndai enggo mate jelma ndai. E maka ndai kuban me turi-turinna gelah inget anak kutangku ndai teku. Mate me nandena. Dahinalah nandena ndai mate. Begina bas kalak nari, maka nandena ndai mate ban bunuh kalak si jahat. I bas cerita enda, ia punya bedil dan punya kuasa, tapi mamaknya mati dibunuh pejahat. Ngandung me ia. Tapi bas ngandungna ndai, ban ia ndai nandena, keleng atena. Tapi ngandung peduaken ndai, ngandung karena marahnya. Di mana orang yang membunuh mamaku ini, akan pasti dia nanti akan kubunuh sekali lagi. Sama, the anger of Jesus, itulah dalam bahasa Inggrisnya tadi. Ban rawana Yesus ngenin setan ndai, banna maka manusia ndai enggo erdosa. Banna manusia ndai maka upah dosa enggo mate ia. E maka Yesus ngandung, ban idahna side effect dosa ndai enggo mate saudarana si Lasarus ndai. Tapi ban lit gegehna, ini peduaken. Tapi ban lit gegehna, e maka kari ogendu ku terus nuduhkenca maka Yesus ku teruh i ja ban kena ia, i ja bagenda, bagenda, bagenda. Ban rawana ngenin setan, enggo mate manusia ndai, ban manusia ndai enggo erdosa. E maka enda me kuban ceritana. Ngandung ia, ngandungina nandena ndai sebagai orang tuana, tapi ngandung ia ban marahna, ban merawana, ban melasna bas pusuhna, akan kubunuh nanti orang yang membunuh mamaku ini. Waktu itu Yesus menangis. Dua sebabna Yesus nangis. Sada seri ngandungna ras Marta ras Maria kehilangan Lasarus. Tapi satu sisi dia marah karena dia menangis karena side effect dosa ndai, ban setan ndai, enggo mate manusia ndai. E maka adi ogendu ku teruh, lit perpayona cara ngantusisa. E maka kari reh me Yesus, mate ia, ibayarina utang dosa ndai, gelah nggeluh mulihken manusia ndai. Em ndai bas cerita filmta ndai. Nin gia ku teruh, da kam kari lit perpayona, ban rawana Yesus ndai, ngandung ia, uga makana banci naluken. Maka kematen lanai jadi bas manusia ndai. E maka mulih kari anakna ndai bas pengubur nari, daramina kerinana kalak si erbanca mate mamakna ndai, ban lit bas ia bedil. Yesus pe bage. E maka ngandung Yesus jenda, dungna ogendu ku teruh, kuakap cocok kari tafsiren si ndai. Yesus ngandung, banci ka sikataken, ban keleng atena man Lasarus. Tapi di balik kelengna ndai, lit je merawa ia, ngandung ia erkite-kiteken side effect setan ndai, enggo mate jelma ndai. E makana reh ia, idahina seh ku kuburen, enda me ceritana arah teruh. Dungna kari, Yesus nggit mate, gelah kerinana kalak si mate erkiteken dosa ndai banci nggeluh mulihi. E me artina, Yesus nggalari utang dosanta, Ia ngangkut dosanta ndai, gelah ulanai kita mate. Kulis kali nata, lagi kari angkandu kal teku bagelah. Do you understand, Ma'am, or not? Is it clear or I need to repeat it? Repeat. Oh, saya akan ulangi. Erjabap kalak ndai, "Ota si nehen, Tuhan." Tangis Yesus. Engkai akapndu makanya Yesus menangis? Dikatakannya, Yesus menangis karena side effect, akibat setan itu, manusia tadi sudah mati, yang sebenarnya inilah sahabatnya Tuhan Yesus. Orang hidup inilah sahabat Allah, tetapi mati karena manusia tadi sudah lebih patuh kepada setan daripada kepada Allah. Makanya disambungnya di sini, the effect of sin, itulah makanya manusia ndai mati. Nanti akhirnya, karena kasihnya kepada manusia tadi, bersedia dia ngangkut dosa manusia ndai, gelah dosa manusia ndai, ula erbanca manusia ndai mate mulihken, tapi banci ia nggeluh mulihken. Sioge gak teruh. Tapi lit ka si ngerana, inilah dia. Tangis Yesus. E maka nina kalak Jahudi, "Nehenlah, seh kal tuhu atena kelengna si Lasarus e. Enda keleng la lit dalan pulah." Sana kita pe melalang ateta si kelengi jelma, tapi la lit gegehta, e maka si megi-megi, la kin lit gegehna, kata. Engkai maka ia ngandung, kata. Kalak pentang banci banna erpengenen, kata. Enda kok Lasarus seninana si ikelengina kalak enggo mate, kok tangis ia, nina. E maka enggo melala je cakap kalak. Tapi lit ka si ngerana, kalak si pentang ibahanna jadi pengidah, la kin ia ngasup erbahanca gelah ula min ndai mate si Lasarus e. Idah kalak kengasupen Yesus, engkai maka ia ngandung adi ngasup nge ia, kalak pentang pe la kin lit gegehna. Alu ate megogo, lawes Yesus ku kuburen e. Kuburen e liang si itutupi alu batu. "Gulingken batu enda." Enda me ndai kuidah enggo merawa tentara ndai. I ja nge enda jelma ndai bage. Si munuh mamakku ndai, maka idahna banci ia kutaluken. Enda pe bage. Ngandung Yesus, tapi ban rawana, engkai maka manusia ndai enggo mate, la banci la nggeluh ia mulihi. E maka, terusken aku teruh. Alu ate megogo lawes Yesus ku kuburen e. Kuburen e liang si itutupi alu batu. "Gulingken batu enda." Ma enggo idahndu? Icidahkenna me atena asa ja kengasupenna nampati Lasarus ndai. Nina Yesus, tapi ngaloi Marta turang si mate e, "O Tuhan, kuga pa pe enggo mbau? Sabap enggo empat wari ia ikuburken." Enda nuduhken maka tuhu-tuhu Lasarus enggo mate empat wari, ban keluargana pe lanai setuju ia ipegeluh. Ban keluargana pe langa bo itandaina kal ise Yesus. Nina Yesus man Marta, "Ma enggo Kukataken man bandu, maka adi tek kam, idahndu nge kuasa Dibata?" E maka igulingken kalak e batu ndai, iasak Yesus. Jenari ertoto Yesus, ini menambah, maka Yesus ndai kari membalaskan yang membuat mati ini harus dikalahkan. Makanya dia berdoa, "O Bapa, bujur Kukataken man bandu, sebab begikenndu nge pemindonku. Kueteh nge maka katawari pe ibegikenndu. Tapi Kueteh nge maka katawari pe ibegikenndu nge pemindonku. Tapi si enda kukataken guna kalak si tedis i jenda, gelah tek ia maka Kam kap si nuruh Aku." Kenca bage, alu sora megang, erlebuh Jesus nina, "O Lasarus, mari ndaratken." Ko pe denga sioge ayat 46, mesti sioge leben pasal 5 ayat 25. Johanes pasal 5 ayat 25. Sa enda kari sialami bas geluhta sekalak-sekalak i bas sada wari. Johanes pasal 5 ayat 25. Katakenna i jenda, ayat 25, "Kukataken man bandu, tuhu-tuhu reh me paksana, janah enggo seh pe. Ibegi si mate me sora Anak Manusia, janah si megisa e nggeluh me." Jadi jenda enggo seh paksana, i ja Jesus nuduhkenca maka sora Tuhan Jesus adi ibegi kalak si mate, nggeluh ia mulihi. Kulis kal nari, kukataken pe man bandu, enda Jesus ya, tuhu-tuhu reh me paksana, janah enggo seh pe. Ibegi si mate me sora Anak Dibata, janah si megisa e nggeluh me. E makana, "O Lasarus, ndaratken!" Enggo begina kai sora Tuhan Yesus. E maka ndarat si enggo mate e. Tanna ras nahena ibaluti alu uis mbentar, ayona ibaluti alu uis, jenari nina Yesus man kalak si i je. Enda labo man Marta berekenna, labo man Maria, man kalak si i je nterem jelma. Tangtangi balutna e, jenari pelepas ia lawes. Ayat 45, penutupna. Ngidah kejadian enda, nterem kalak Jahudi si reh ngapuli Maria jadi tek man Yesus. Kai ia si tek man Yesus ndai? Adi ndai pemuda nain enggo reh Dibata lako mulahi bangsana. Enda kai kalak enda si tek? Ayat 25. Nina Yesus man Marta, "Aku kap si mpekeke kalak i bas si mate nari." Maka seh me waktuna manusia kalak mate megi sora Anak Manusia, keke me ia, nggeluh me ia mulihi. Nina Yesus man Marta, "Aku kap si mpekeke kalak i bas si mate nari. Aku kap si mereken kegeluhen." Kuakap la banci la ngaloi pusuhta. Ise kin si mereken kesah enda? Nina kerinana kita kalak Karo, Dibata ngenca banci si mereken kesah. Dibata ka ngenca si banci muat kesah. Sekalenda jumpa me kita cerita Tuhanta Yesus Kristus, iberekenNa me kesah man pemuda nain, iberekenNa me kesah man Lasarus si enggo 4 wari i kuburen. E maka enggo sitandai. Nina Yesus man Marta, "Aku kap si mpekeke kalak i bas si mate nari. Aku kap si mereken kegeluhen. Ise tek man bangKu, nggeluh me ia aminna gia ia enggo mate." Adi bage, cerita Alkitab kami enda, labo buen kalak nggeluh mate. Kalak mate nggeluh mulihi e me buen. E maka Yesus ndai tangis, ban idahna side effect dosa ndai. Lasarus si ikelengina ndai, enggo talu ban dosa ndai, enggo mate ia, e maka kudahilah kujo gelahna nggeluh ia mulihi. Aku me kegeluhen, Aku me si pekeke kalak i bas si mate nari. E makana itutup me dalam cerita enda, ayat 45. Kai nina? Ayat 45, sioge ras sada dua ya. Ngidah kejadian enda, nterem kalak Jahudi si reh ngapuli Maria jadi tek man Yesus. Pemuda Nain la lit kalak tek. Tapi Lasarus melala kalak si tek man Yesus, maka enda me si pekeke kalak i bas si mate nari. E maka ndai kukataken Yesus ngandung, erkite-kiteken marah bas atinya, erkite-kiteken setan side effect-na, manusia ndai erban dosa, e maka enggo mate enda. I ja kin kuburkenndu? Ogendu lanjutken ma. Maka idahndu, reh Aku lako pekeke ia sekali nari. Aku me simbul kegeluhen, Aku me kari pekeke ia. Enggo kalah ia ban setan. Reh Aku kupegeluh mateKu manusia ndai mulihken. E maka lebuh me ia, kerinana kalak si megi sora Anak Manusia, seh me kari paksana, nggeluh ia mulihi. Kata Dibata sada enda, la banci la sibegi sekali nari, sanga kita pagi ipekekena i bas kubur nari. E maka enda cerita kuburen, kalak mate ipekeke Yesus, janahna rawana ngeninsa akibat dosa ndai. Iban setan ndai, enggo erdosa manusia ndai, dungna enggo mate manusia ndai. I ja kin kuburkenndu, ntah ku je Aku, gelah kupegeluh ia mulihken. Aku me kegeluhen, Aku me si pekeke kalak. E me maka kari terakhir, iendeskenna me kesahna, mate guna dosanta, gelah nggeluh kita mulihi, ban kelengna atena man banta, gundari kam ras aku. I ja dosandu enggo isasapken, e maka nggeluh me kita, ilebuhna pagi kita sekalak-sekalak. O Lasarus, je keke me kita, sibegi me sora Tuhanta Yesus. Berngi enda enggo sibegi, Yesus me si pekeke kalak, Yesus me si mereken nggeluh, Yesus me si erbanca kita ndarat i bas kubur nari. Ceritanta berngi enda, buen cerita kalak mate, nggeluh mulihi. Tek nge kam e, enda me rahasiana. E maka kari sungkunndu, bicara sungkunndu Marta ras Maria, "Uga ceritandu, Nak?" nina. E maka diogendu kari ku pudi ngasa enda, enda terus ku jenda, reh buena kalak enggo tek, maka Yesus ndai me si pekeke kalak i bas si mate nari, maka Yesus ndai me si mereken kegeluhen. Ia enggo mate perlu pekeke, ia enggo mate perlu bereken oksigen kegeluhen, uga ndai Adam iembusken Dibata kesahna, maka abu taneh ndai nggeluh. Gundari reh Yesus, iembuskenna me kesahna ndai, e maka nggeluh si Lasarus ndai. Kam ras aku, adi tek kita, adi tek kam, uga aku enggo tek, kuarapken kam ka pe tek, maka sanga reh pagi Yesus, dilona me kita sekalak-sekalak, i je me maka kita nggeluh. Engkai nde maka ngandung Yesus ndai? Sada, ban mekuah atena man Marta ras Maria ras Lasarus, ban nande bapana enggo dilo Dibata, jadi sada ka kal nca turangna enggo ka mate secara manusia. Tapi ngandung Yesus ban segatna atena, to get angry to the Satan. Ban marahna Yesus ngandung ia, tapi gelah selesai persoalenna, "I ja kin ndai kuburkenndu?" katana. E lanai je kekelengen nandangi Marta ras Maria. "I ja kin ndai kekelengenndu, enggo talu ia ban dosana ndai, gelah kupegeluh ia mulihken sekali nari, njage jenari pagi enggo tandaina. Aku me si mereken kesahna, aku me si pekeke. Kam ras aku, adi enda la banci la sibegi, sanga kita ipekeke Yesus pagi i bas kuburen e nari. E maka kuburen labo inganta rasa lalap, i Surga nge inganta rasa lalap, uga Tuhanta Yesus enggo nangkih ku Surga. Inilah yang bisa kukatakan, inilah yang aku percayai. Si kukataken man bandu e, enda me imanku, ras enda me si kutimai, ras enda akan jadi waktu Yesus datang kedua kali. Namaku akan dipanggil, nama saudara-saudara akan dipanggil, dan masing-masing kita akan bangkit seperti Lazarus. Karena akan datang waktunya, Anak Manusia akan memanggil orang yang mati, dan yang mendengarnya akan hidup kembali. Enda ngenca banci kukataken, ras kita ertoto gelah banci turah kinitekenta. Enggo ibegi kami maka Kam me sumbul kegeluhen. E me Yesus si erkeleng ate man kalak mbalu-mbalu. Yesus si erkuasa empat wari kuburen berekenNdu denga Ia nggeluh mulihken. Yesus tangis ngenin dosa kami, mate kami ban dosa e. Tapi reh Kam mate kayu persilang, gelah dosa kami banci isasapken, gelah banci mulihken kami nggeluh ras Kam sekali nari. Kalak Jahudi si ikut dalam penguburen ini, banyak yang percaya. Kami pun yang ada di dalam kebaktian ini, buatlah kami percaya bahwa Yesus akan datang dan menghidupkan kembali orang mati, dan akan memanggil nama kami satu-satu, dan kami akan masuk ke dalam kerajaan sorga, di mana Yesus sekarang sudah menyediakan tempat bagi kami. Tuhan Yesus, nderbih enggo icubaken kami. Adi la kin Kam erbanca kami tek, labo banci kami tek. E maka mindo kami, banlah maka seh kami tek, alu Kam erbanca kami tubuh peduakaliken, janah ngaku kami, Yesus enda me si ngandung guna kami, iperjuangkenNa kal kami, e me mate kayu persilang, gelah dosa kami ialemi, lanai lit kuasa dosa, kuasa setan. Tapi Yesus reh, lako pekeke kami guna bengket ku bas Kinirajan Surga. Tuhan Yesus, mesera ngantusisa, tapi adi Kam erbanca labo mesera, banci angka kami. Maka Tuhan Yesus ngatakenca, "Aku kap si pekeke kalak i bas si mate nari. Aku kap si mereken kegeluhen." Enggo tandai kami ise si mereken kegeluhen kami enda, e me Dibata si enggo reh ku tengah-tengah kami. Dungna banci kami nggeluh mulihi, adina enggo pe kami erdosa, mate erkiteken dosa. Sampati kami sekalak-sekalak, Tuhan Yesus, gelah banci ialoken kami Kam jadi Dibata kami, uga Kam nggeluh, maka kami pe nggeluh. Isembah kami Kam, Kam me Dibata si enggo reh, si enggo iutus Bapa si ni Surga reh ku doni enda, lako erbanca kami nggeluh mulihi, erkite-kiteken dosa kami enggo isasapkenNdu. Bujur Tuhan kami Yesus, isembah kami Kam Dibata kami. Amin. Kam bagi pengumumenta.